Shalom. Shalom. Kadamang dainang dot nakonami na holongan di bagasan Yesus Kristus. Adorang tabuka partengan tabodarion jumolo hita martengeng naohom di bagasan ruat tabi. Amin. Masuk meta di pertanyaan tabodarion. Mari dihita sebukti di HKBP nomor 565 ayat 1 ayat 2. Mar hite-hite goar ni debata ama, dohot goar ni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goar ni tondi porbadia, na tumo palangi do tanoon. Amin. Nama mulus do anggo portibion rap dohot na pinanggido ni rohana, alay namian rodi saleleng ni leleng na do namangulahon lomo ni rohani debata. Haleluya, martang yang mahita. Ale Tuhan debata jala amanami, sayurupi mahami, asa unang madele hami, ujuro hapogoson tuhami. Jala asa unang magopo hubek kami sileo-leo muna denggani, ujuro pasupasum tuhami. Ramoti hami, asa unang marpos niroha hami tu arta na dihasyanganon. Lehod di hami hapur syaun, asa dohot hami parjabar di sitiano ni akan napursia diho, mar hite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Turpuk epistel di pertanyaan tabodarion, iman tersurat di Efesus 4 ayat sada saat ayat pitu. Efesus 4 ayat sada saat ayat pitu. Tajahama marsika sorin. Taringot tuha sadaon ni huria. Asa au natarihot di bagasan Tuhani kuapoi mahamu. Parangeon hamu manatama. Obar tu pajawon nang songgop tuhamu. Martoruk ni roha situtu, marlabok jalan marlabas ni roha, masih haehean di bagasan roha na holong. Haringga sok kamu ma mangaradoti hasadaon ni todi, pinadomu ni dame. Ai sada do dagingi, jala sada do todi. Ai songoni do hamu tarjou di bagasan sada pakirimon di pajowoni. Sada do Tuhan,
sada do haporseaon, sada do nang padidion. Sada do debata, amani sasude, si gonggom saluhut, si torusi saluhut, jala si ingani saluhut. Alai tu ganup hita bedo di basa-basaon asi-asii, marguru tu panagihon ni pangalehon ni Kristus. Ima sahatna, martua doa kanama tumangion hata ni bata, jala neopeopsa. Amin. Mari deta sian bukit DKP nomor 110 ayat 2 dot ayat 7. Asangapun hamulia madiguarmu nabadiai ale Jehovah debata manami na toto mengaramo tingulu nami rasi rasa noai ilakope tikinauli nadinggan marhai pasom hami noai ale Tuhan ruas ni huriamon dina hupatu pahami ale Tuhan pertangyangan ni huriam di tonga-tonga ni kanu keluarga na adong di sektor ni huriam HKBP Pekanbaruan nunga ale Tuhan marpungu kami di colom naing tumangingon hatam mahami to diperbadiai masaur turoha pikiran nami ima napatau kami lamangat tusi hatam nabadiai jamita di pertanganon tong ale Tuhan ramoti mahami totong do masudi pangagos yan kami be asa sonang jalalas rohanami totong tumbangingon hatam do mamuji kuarmo na badiai saya sama dosa nami pangalasan nami marhite-hite Kristus Yesus Tuhan si hokop si padua kami amin. Shalom. Horas madi hita sudina ruas ni huria HKBP Pekanbaru napatupa pertangyangan di tonga-tonga di keluarga nuaing lasmaro hatta marsar dok tu hatta talobima lau tu mangingon hata ni dibata na mangaleon las niroha di hita di bagasa borginon barita nauli di hita turpu jamita ima dua Musa Saplono bidu 10 ayat 10 sada 1 ayat 11 2 Musa saplonom ayat 10 sada 1 ayat 11 Ucahama jala tapau tihukma manna dongini na Jehovah matu si Musa songonon nunga ubike parungutunguton di hala Israel dok matu nasida songonon marhira budari panganon munama juhut jala manugu nai butongan hamu mangan sagu-sagu asatung di boto hamu au do Jehovah di batamunai jadi dung budari Roma marhulalan akalote tung ditutup do parsaroani jala manugu nai
marpeahan nabur humaliang parsaroani. Jadi dung manaik nabur na marpeahani ida ma adong ma rara di sisi ni halongonani songon batu ni boti na tata mek na do ibulna. Jadi dung di ida halak Israel aka didok bema tu donganna manhu ahadoi ai dang di boto nasida manang ahai alaini nasi Musa ma tu nasida ima sagu-sagu nani leoni Jehovah Tuhamu bahen si panganon buti mahata nati nonahon di Jehovah papungamu siani ganuk marguru tu na panganon na sasulu sasahalak marguru tu bilangan ni torok muna ganuk mabua marguru tu isini udung-udung nabi. Jadi di bahan hal Israel masongoni adong na papung gudang adong na papung otik alaidung di solupi gabe dang adong luwian na papung gudang jaladang kurangan na papung otik ganuk marguru tu na tarpa ngasa di papunguna sida ido sahna molo di terjemahan bahasa Indonesia di hamuna amanami nanami didok sonoma demikian firman Tuhan. Lalu berfirmanlah Tuhan kepada Musa, aku telah mendengar sungguh-sungguh orang Israel. Katakanlah kepada mereka pada waktu senja kamu akan makan daging dan pada waktu pagi kamu akan kenyang makan roti. Maka kamu akan mengetahui bahwa akulah Tuhan Allahmu. Pada waktu petang datanglah berduyun-duyun burung puyuh yang menutupi perkemahan itu. Dan pada waktu pagi terletaklah embun sekeliling perkemahan itu. Ketika embun itu telah menguap, tampaklah pada permukaan padang gurun sesuatu yang halus, sesuatu yang seperti sisik, halus seperti embun beku di bumi. Ketika orang Israel melihatnya, berkatalah mereka seorang kepada yang lain, apakah ini? Sebab mereka tidak tahu apa itu. Tetapi Musa berkata kepada mereka, inilah roti yang diberikan Tuhan kepadamu menjadi makananmu. Beginilah perintah Tuhan, pungutlah itu tiap-tiap orang menurut keperluannya. Masing-masing kamu boleh mengambil untuk seisi kemahnya, segomer seorang menurut jumlah jiwa. Demikianlah diperbuat orang Israel. Mereka mengumpulkan ada yang banyak, ada yang sedikit. Ketika mereka menakarnya dengan gomer, maka orang yang mengumpulkan banyak tidak kelebihan, dan orang yang mengumpulkan sedikit tidak kekurangan. Tiap-tiap orang mengumpulkan menurut keperluannya. Demikian firman Tuhan. Huria na hinaholongan ni Tuhan Yesus Kristus. Temani turpukon manang topik mengaradoti hasadaon nitoti atau memelihara kesatuan roh. Dung tabikit turbuk jamiton persea duau lam tabba haporsyata lam tabba posni rohatta pabua di tangan itu hatta do HP nguluta. Hidup kita ada di tangan Tuhan. Ido nataida dung natapayutihut turpuk jamita 2 Musa 16 ayat 10 sada ayat 10
tung torang do disita ida so dia perdalanan ni ngunu ni bangsa Israel dung haruar sian Mesir Nabi Nuan ni dibata marhite na posona si Musa siatano perhatubanan manang sian rura hasusan na sida na di hutan Mesir. Labatanna taida di si basado Tuhan ni. Jala parholong ni roha si tutu. Takas doy. Habasaw ni dibata. Jala na parholong ni roha tu akka bangso na hinaholongan ni rohana. Adik pe takang bangsa Israel alay tetakdo dihaholongi di batana sida. Hurian itu hatta di bagasan perdalanan ni Israel di naharu arsian Mesir tabotodo 40 tahun mana sida mardalat lau manuju lama dapoton huta hasonangani imatano na pinarbaga-baga ni dibata tu puna sida si Abraham imatano Kanaan alai monotrupukon pa 15 bulan ton ma naung merdalan na sida 15 bulan nasida berdalan iba di halongonan di gurun pasir na soadong di si madangaha dangadong nagabe hasonggopan nasida di perdalanani terdok bangso naluja bangso nasorat do bangsa Israel molo tapay utihut di perdalanan sida mamonus aria do borngin nasida mernakot tuat dalam bodusan nasida hola mamakke si majujak nasida do merdalan tabayak kumajunayang pasari-sari akka bobuan nasida siana madua nasida akayana konda manang keluargana merdala manasida lama dapoton hasonangan lasni rohana sida marukil nasida di bagasan naluja akan asoratima nasida pasari-sari sudi akan narikot di nguru nasida alani hati ni perdalani mungkin di sima nasida bangsoi mulai ma songon na tukar pikiran nasida bodora pikiran nasida idea do ay nagumugo na ma parukilo no sa debatan waeng sa kami sian ibana mungkin arong doy madokon alani hati na ahamana masa hamuna kadonga di pikiran ni bangsa Israel di bagasan perdalanani yang go haborhatan ni turpukon ima taringot ungut-ungut bersungut-sungut tuise bodoh tu si Musa alai bana songot kepala pimpinan rombongan alai gumudang mai itu di bata ala di boto di batado na parwar honda sida siantano perhato banani boido sasaran neto boido rata atusi songo dia ma aka surak-surak di tonga-tonga ni perdalanan ni na songo ni torok ni zolma masih buat ragam nabi marai boido gudang di siaka provokator boido di siaka dong masa akan menggergaji pikiran ni zolma adong may na mamanas-manasi
Adong mana marhuai pik ay songonido jolma. Patak so dipukado adong akka pikiran na hurang dingkat ay gudang do pengikut ni. Ini badai dok korupani biasa turusna marharara busuk. Gudang do halak busuk. Sada busuk olan yang busuk marharara busuk. Ay gudang do jolma songoni. Buido halak demonstrasi demon kesana dang datusi nani tuntut na alai do ibana. Buido manutu ay dang datusi horo nani tuntut mi. Datusi horo na pinartatom mi daw asal ma rame-rame kan. Budi. Atau sawani makeran kebaran nabui hamuna kadongan taida di kondisi situasi na masai sibuan macam na siya kaparrohaon. Alai sada mana taida jelas bahwa bangsoi marungutungut tuise tu dibata. Hurian itu hatta songo dia do respon tanggapan ni debata di situasi kondisi i. Lawatanna mau marungutungu ngakiada dalam na darurat doi. Alana ungut-unguton boy doi dak terkendali pikiran di soma. Ayalana pikiran na emosional doi terjadi mau marungutungut jala dosa doi. Ala sawani mah hamuna kadongan tinggil do tu hattai. Parbinoto do tu hattai. Disudia kana masa, dijolmai, ditata do, diranak do, natino panai, diatusi do, sudi dan yang bainonna, sadi hari ibadah laho mangaleo siliaononna, dibodo tu hatta do mangaleo. Nakso kiasana dipangido nunga jumono parbinoto Tuhan ni. Alai taida hamuna kadongan di son tu hattai, basado ibana atik pisongoni holong dorohana tu bangsonai i depan ano pakateo ni debata tu ni Jahuba tu si Musa dia 12 nunga hubigi parungutunguton ni halak Israel dok matu nasida sokonon marhira budari mangajuhu manasida di manugukna butonga manasida mga sagu-sagu. Molo nunga dilihat tu hatta zuhuti do sagu-sagu berarti nunga menak bete. Ala nunga butong. Ito noai. Molo nunga butong menak. Memang disedang itu halap butong nasida dang be. Tersohom do kan ai boto tuhatta do ahado hasoluan ni rohana atar jolma dia hasoluan ni rohana ai hola dipamasuk tu pamangan nai terhom deui tersama katai be kate dambe marungutungut alai molo sosau na di rohanai 3 kilometer non ungutu nyodo terus halak na parungutunguton, marungutungut bodari, marungutungut terus menerus. Lau mudu pe ono marungutungut, lau manga pe ono marungutungut, lau karejo pe ono marungutungut, gudang do mana sokonon. Ini oma akan tipe-tipe karakter naso ni halomon itu hatta. Pakalahon atar songonido sa sitong na bangsa Israelon holadung malem satu kenai termaruntung do besion ay nang maruntung tado laon alai di son terhom da sida dili pelihat di batado jalan arosya banu gicang do idang na siya portibion
haroroni imana kiningan di Papua di son singkat lote marwan barang binoto dakasiata dinna dakalangan songoni do msero si banu gijang manna marhite naburinna rotua tu portibion jala taburu memang ola di batu hatta tersonggop dia lakon bangsoi ro songoni papungwa lahi manai nagabe songo sagu-sagu sebanu gijang luar biasa matu hatete tidak disi termasuk sada musisa stong naon na sebui dapok rohani bangsoi songoni ikon hatok na harorona alai bui hatok dilihat di bata si pangarona sida ini benar di bata pergugu na suatu dusan di mana dona tu mepalangi do tano jak pola memang hera rohatta mono tabere sian panopau di bata di kejadian marasada Musa sada hola hatamat do jadi maho hajak kadang jadi maho aka karena kasusuan jadi sudah jadi holan marhite hite hatani Tuhan disita bereng ima huaso haguguni Tuhani nasa pola lu jajol mai mamikiri songo dia do Tuhani lapatu paon akanariko jadi di luar dia kapikiran ni jol mai do jo di bata patu pahon akka pasu-pasui tu jol mai jalan nasohia masa nasohia ni ida ni bang soido sa sitong na akka pasu-pasui aha mai iba na suku-suku manhu aha doin na berarti dakka dalak kalahon aha doin na berarti darok ka do pemason jadi termasuk do produk baru do ontong na di nasida dakka roti songoni alai teradong roti ne baru tanah pai berdai ni bangsoi terbadi batado dakka dia lango songon narani tu hatai asai terhohoman na dilihat tu hatai bahaya sematu tu bahaya termarsi guru malau sudina arong na bu lobi arong na bu otik masih ada gugu sedia na hape tong do diatur tu hatta te nama buat gudang dang mar lobi nama bu otik dak kurangan jelas saat do mesti dikaji ai boto tu hatta akon kasih hisak do sudion narahan itu hatta terbaik peraturan na bu gudang dang bui lobi na bu otik dak kurangan terbaik ayan non patabunion nyala hodon yatu sama si panganon beredu gudang naruhan itu hatai ida bane di toto tu hatta muse sudina sa silan leon ikut diatur sedemikian rupa dang bui marguru tu lomo hagiuk ni roha ni bangsoi sa do diatur hotu hatta labatana ikor rak mekel ikor rap sonang diatur tu hatta do nasida disi ida banai do kona sapelalu alai dung disulupi gawedang adong lobian na papung gudang jaladang kurangan na papung otik ganu marguru tu na tarpangasa di papunguna sida diatur tu hatta itu sudita hurian itu hatta ima habasaun taida dohot holong ni rohani di bata dang hea ditadikon di pasobu aka bangso na pinilik nai adik penian hatsit dilala bangso merdalan alai na menuju tu hasonangat do alai kadang tak sabar rasida lapai mahon ima silian-lian itu ada di sido jojot adong kegagalan idatong tona ujian doi nasida songon dia do laho madapoton akka pasu-pasui dang merdala di jalan tol jalan mulus sipata ape ngului adong do kerikil adong doi akka hamaolon ditongani perdalan ngului sebang Israel
alai diuji di bata nasida bihado kesetian nasida di persuruan manang di panugihon di batatu nasida laho merdalan hobartu petunjuk manang aturan nabi di bata dada nalau mabay mago di bata alai na mabay tu hasonangan do ragam do carane di bata lah mabuan sama mai alai di pangido do sejalma sipata ujian sama dia do pangoloyon asahurian itu kata di tonga-tonga ni perdalan ni ngulutta bui do ita go barhon songon Israeli perdalan ni ngulutta madapoton ujung ni saluhut bui ahita pe madapoton ujung salu do ita ima hasonangan alai bui merdalak kita noaing madapoton las ni roha bui do gudang akamalon ayang nebe HP ngulutan si pata na bertanding do hita dia ka perlombaan ikon betul-betul lo diasah lapatan na semangat ta kekuatan ta lau menghadapi atik pe maul ikut ta persiap do di partike sanare nalu jana sorak do hita di wilayah ni namasa alani COVID-19 pasti do gurak suku-suku naliling maun asa sahat tiba Tuhan luaun bodoh gudang halak marpadapat marpikiran idea do naing nah orang do panatapon di bata di hitaon bodoh adok suku-suku nah orang perhatian do nah orang respon do tuatai di tangyangon ngatung marapi puru tayang ni baria dok borong isora saut sona bui di bui do gabe ungut-ungut alai hamuna kadongan di bagasan hapurseau do pakiri moton yang makuling di bagas sadarion di tonga-tonga di keluarga ta na yang mata baha porsiota pos ni rohatta tu Tuhani di bagasa pertayang tahun isi do Tuhani. Siapakah Tuhan di dalam hidupmu? Bahwa Tuhan adalah sungguh benar adalah Tuhan yang maha baik, maha kasih, yang mengasihi kita semua yang diciptakannya. Surido hita na hinaholongan itu hatta. Molo tukpe sono mol hita bergerak diak paperdalan ni gurut tahun. Boido tabayak kon noaing songon adung ni hita halak batak di partikianon pojok sona bulun sukok sona tibu. Tu sape hita sipata jut kesana kesini jut kadang sipata dang buita bergerak alani aka namasa senari sai hirana sopi ma portivios sipata hirana met sambatong Oma ujiani dihita bihano tutu hagugota nggugudu hita nagugudu hita marang na halak na nagalido halak nagalido hita alai ise do na bui paduako hola di batado ise na pandua bangsa Israel seperhatu barani hola di batado sasadai bana do na pandua hodang adong marang na ise adong do waktu ni di bata mangala tiki Israel malua siat tangan ni Raja Firaun arong do waktu nape martiti do tu hatai mangalehon haluaon zalmai adik pe haci isi alai porsiai ta saunala Krista kita ikko marsitu hita martangiang unang ma itu gabe ungutung tabain adik pe di jalo Israeli si panganon ala ni ngutungut sa sitong na dang sedalan nani alai dalan di binggan ima tangiang ni rohatta tu Tuhani di baini hamuna kadongan taraduti matutu hasadan ni todi ahamai hasadan ni todi ima haporsiata hasadan ni todi ima pakirimota hasadan ni todi ima di bagasan holong ni roha martuhan lawatana saurdu sudia kana porsiai laho pasato diri di bagasan uduk do serek ni roha di bagasan haporsian na tugu gabe dapat titama haluan nasihat Tuhani tetap mahita di bagasan pakirimon na mangulu
Tuhat tama nama masuk hita ruas ni huriana nama bege barita nauli bagasan boronginon Tuhat do napalo kita sudina sian hamagota jalan manario kita songon bangsa Israeli. Amin. Ali Tuhan mau lihat tema di pasar rohanami. Marite barita nauli naung sa Tuhami di bagasan tikion targobar songon perdalanan ni bangsa Israel. Do perdalanan nami di pertivion nuaing naguk hamaolon ubudusami ali Tuhan. Moloso takas haporsion nami do pakirion nai pos ni rohanami. Bui do gudang ungut-ungut. Bui do labagas lam do akasini roha sian hami. Alai molo hupahibul hami tutu. Rohanami mangido asini roha. Saya napasi kopomu do pasu-pasum di hami. Haluaon terlebih di patiki sonari. Upasere pami marohanami oleh Tuhan mangido asini roha haluaon. Di naung luja sorat tami binani sakit COVID-19. Naung gudang dengan nami ali Tuhan naung hona alani kopiti naung jumolo moding na di bagasan parsahito do penoaing. Tuhan upasatay masudina keluarga, upasatay masudina kadongan nami ruas ni huriam na toktong do penoaing di bagasan baru pangubation. Marang na di jabu pay, marang rumah sakit pay, di dia penasida ali Tuhan. Surduko matangamu naguk pasu-pasu. Uak masudina sasahit suluk kon asini roham ali Tuhan asa anggiak malua nasida sian parsahiton nai atong ali Tuhan sai pasik kok ma pasu-pasum di hami marite hite asini rohami songon tu bangsa Israel di tonga-tonga ni perdalan ni ngulu nami hodo uboto narikok di hami alana persedo hami ho ali Tuhan amasu-masuhon sudina kapasu-pasu di hami ale Tuhan ruas ni huriam atong ale Tuhan asiram jalo matang nami mariti Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Mari ditesen KDKP nomor 202 ayat 1 ayat 2. Yang mahita. Mauliate marohanami diho ale amang perdingkan basa marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Nunga sahat hatami Tuhan di tonga-tonga nami marhite-hite partangyangan budarion. Na pinatupan ni huriam HKBP Pekanbaru
jalanan ni huton ni sude ruas ni huria male Tuhan di bagas nabi. Pasu-pasu homma Tuhan hatami toktong tuhami ai hatami do tutu hanguluan si tutu gabi apul-apul di hami Tuhan dohot gogo si patiur dalan nami Tuhan asa huboto hami maddalani dalan na sitong hobbar tulawani roham hatami do gabi apul-apul di hami di pardalanan ni ngulu nami paingotok kami asa toktong hami Tuhan pasol hoto diri holat tuho. Di luas holo hami Tuhan marsaor di tonga-tonga ni keluarga, di tonga-tonga ni aka perpunguan, aka komunitas, aka nama si haulongan. Di luas holo hami Tuhan marsaor nang di tonga-tonga ni huriam, tonga-tonga ni masyarakat dohot bangso namion. Huhamolate hok kami masa luhut na Tuhan. Jala di pangidohodo kami asa toktong pajongjokon hasadaon marhite-hite nabuy kami Tuhan manadda asiasi dohot dengan ni basam. Huparhatu Tuhami Tuhan hodo Tuhan nama narihon ngulu nami namar mudu-mudu kami sianari tuari namangalehon akanari koti Tuhan di bagasan ngulu nami rumah tangga nami dohot nang keluarga songonima nang di tonga-tonga ni huriam asima rohamali Tuhan saya pangulu mahami obartu lomo ni roham hobana manarihon akanarik koti Tuhan mangalehon songon panganarihononmu di bangsom Israel marhite-hite si panganon sian banua gijang marhite-hite hanguluan nabuy mabahen pos rohanami Tuhan laho maddalani ngulu namion. Saya padau siak kami Tuhan parungutung-uton. Alai luas mahami Tuhan masih urupan, masih hehean situtu, masih tupahan dia ka ulau nadenggan. Kalau tu ngadong pe Tuhan, aka perbedaan di tonga-tonga nami. Luas mahami Tuhan masih urupan, masih tupahan di saluhut nai. Atong Tuhan dungowi dia kapertikian na maulon hinorhon ni sorimago kopit sa pulusia namasa di luat nami di bangso nami doho di sadok portibiot tahiali Tuhan dina di pamasa panggonggomi nami pemberlakuan pembatasan kegiatan masyarakat secara mikro di level 4 secara khusus na adong di kota Pekanbaru buide Tuhan mabain hami lomos jela ganggu hidorhon ni aka namasa upai huti-hutami aka barita upiki hami Tuhan na aka dongan nami nang siya tonga-tonga ni ruas ni huriam naikon maddalani isolasi mandiri di bagas na manang di inganan natin na Tuhon saya sima rohamali Tuhan saya urupi mahami sa luhut na urupi ng bangso namion masyarakat nami asabuhi kami Tuhan mangihuton aka aturan namin na ni panggonggomi nami asabuhi kami nang marhitiak ka nama saon aka hamaolonon toktong masyurupan buhi kami Tuhan mamulus partikian na maulon ala ni Tuhan say pamalum pahisar ma nangaka ruas di huriam atongon di bagasan perawatan aka namar sahit na makirim hahipason siyan huwali Tuhan surduk ko matangammu laho mamasu-masu asa marhite-hite akka ubat marhite-hite akka anjuran kesehatan dohot istirahat na cukup sa luhut na Tuhan boy makorhon hahipason kepulihan mauliati rohanami nang liaka amanami inanami ruas ni huriam nang masyarakat nami Tuhan na hubigi kami lam torop na malum hinorhon ni COVID-19 siyay say asima roh hamali Tuhan o matoktong na manupahi sudia kaulaw ni para medis dohot akan na paturay-turayhon na marsahit nang hami sa luhut na Tuhan ruas ni huriam sa hati homa daging dohot to dinami urupi mahami Tuhan di sa luhut akaulaw nami pasu-pasu jala tupahi
jala homa na mabahen jadina. Atau ngali Tuhan, saya tangi homa kami martangiang, holan mangasahon guarni Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Marede ita sia nomor kede KBP nomor 277 ayat sada do ayat tulu tapasat pilih tua dupan ini bata. Amanami na di banu gicang, horo haroron ni saluhu siri leonadinggan, do nasa ulibasa nama ulitus. Upasata ema siana di mitu hami peliana mitu ho. Sai jalo mai gabe uap na khusus di dalam pasu-pasu mai jala ramoti. Asa hubarasya kami pelianon. Padi bulan rajau mu di tonga-tonga ni huriam do di pertibion. Buhai marohanai marhiti-hiti todim. Asalamu tadahami gurang ni silaliam itu kami. Asalang girgir kami madok mau lihat itu ho. Mari hiti Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Rahmah hita martangiang mangi dihosa ale amanami. Ale amanami dari banu bijang. Saya pinarbadi magwarmu. Saya roh maharajaumu. Saya sama lomo ni roham di banu tongoso ni banu bijang. Leo matuhami sadari orang ngulu siapari. Sesa manusanami son panesanami. Dosa ni doa namar dosa tuhami. Unang hami tu gitu pangujunan. Palua mahami sen pangago. Eona puna harajau. Dohot hagugon. Rodi hasangapon saliling nilelimna. Amin. Di pasu-pasu jala ramoti Tuhan di batamita. Di sodakot Tuhan di batama. Buhina tu hita jala sima rohana mida hita. Ida pakon Tuhan di batama buhina tu hita. Jala di pasar homadamena tu toditabe.